en sus flancos. No sabemos quién se encargó de limpiar este lugar. Más ladrones, Terran. Está prohibido acceder a los misterios de este lugar. Pagarán esta transgresión con sus vidas. Bueno, al menos ahora sabemos qué le pasó a la otra expedición. Aguanten ahí. Esos cañones protos nos partirán en dos si tratamos de avanzar. Swan, me prometiste tanques de asedio. ¿Dónde están? Tranquilo, campeón. Ya vienen. Esas hermosuras harán pedazos a esos cañones desde una distancia segura y tranquila. Estos tanques de asedio nuevos funcionan igual que los viejos. Cuando los pones en modo de asedio se incrementa su rango y su potencia de fuego. No podrán moverse en el modo de asedio, así que tendrás que reposicionarlos. Solo tienes que volverlos al modo de tanque. Pongamos tanques de asedio en terreno elevado. Desde ahí molerán a esos persecutores antes de que se nos acerquen. ¡Dígamelo a mí! ¡Mejor disparo! Red local de la base Moebius accedida. Descifrando anulaciones del sistema de seguridad. Transfiriendo el control de las estructuras de la base a usted, comandante. Enciéndanlo. 174 gigavatios. El poder del sol en tus manos. Apúntalo a esa puerta y empecemos a cortar. La emisión del láser está bien. La perforación llevará tiempo, pero no hay otra forma de entrar al templo. Señor, los Taldarim están movilizando sus fuerzas contra nosotros. Entonces establecemos un perímetro y protegemos el taladro hasta que terminemos. Menos mal que tenemos tanques de asedio. Necesitamos búnkeres y tanques de asedio defendiendo ese taladro láser. Si lo perdemos, perderemos el artefacto. Señor, he logrado acceder a lo que queda de la red de sensores de la expedición Moebius. La aplicaré a su mapa para que pueda ver qué están haciendo los Taldarim. ¿Quién quiere probar? ¿Quién quiere probar? ¿Osan profanar aquello que le pertenece a los dioses? Los fieles no lo tolerarán. Señor, esos son arcontes protos. Si se acercan mucho, nuestros hombres estarán a su merced. Le daré el control manual del taladro láser. Intenta usarlo contra los protos. Muy bien, ya lo oyeron. Den vuelta a ese láser. Podemos usarlo para alejar a los Taldarim. El taladro láser ha penetrado la capa externa de la puerta. Alerta. Unidades aéreas enemigas en vector de aproximación. Unidades aéreas, mis huevos. Son transportes. Usen el láser para derribarlos ya. Señor, estoy detectando las señales de energía de varios relicarios protos dentro del área. Se las marcaré en el mapa. ¿Quieres bronca conmigo, hijo? Bueno, si tenemos tiempo podríamos liberarlos con el taladro láser. Seguro que a Stedman le encantaría poder estudiarlos. El taladro láser está cortando la barrera térmica de la puerta. Señor, se aproximan más unidades aéreas. Tenemos que derribarlas, o seguirán tirándonos tropas en la cabeza. Barrera térmica penetrada. El taladro láser ha comenzado a cortar el centro. Están intentando mancillar el legado de los dioses. Destrúyanlos. Otra ola de unidades aéreas se dirige hacia ustedes. Estos tipos no paran. ¡Despedácenlos! Penetración del centro del portón inminente. Acceso a la estructura inminente. Es nuestro deber sagrado el detener a estos profanadores. Háganlos ceniza. Han prevalecido por ahora. El eco de este sacrilegio repercutirá en todo el universo. James Raynor, se aproxima el día del juicio. Me parece que estos artefactos tuyos son muy famosos, Tychus. ¿Qué nos importa mientras nos paguen bien? Que te vaporicen los Taldarim cuenta como rendimiento decreciente. No me digas que no.
James Raynor. Traigo noticias funestas. ¿Será tú? He perforado el velo del futuro y contemplé solo oscuridad. Pero queda una chispa de esperanza. Tendrás su vida en tus manos. Y aunque lo justo sea que muera por sus crímenes, solo ella puede salvarlos. Un segundo. ¿Te refieres a Kerrigan? Pasaron 4 años. Apareces de la nada y... No hay tiempo. Debes comprender. Las respuestas están en el interior. Estúdialo. El destino de la creación está en juego. También me alegro de verte. Había oído algo de estos cristales, hija. Supuestamente te permiten revivir los recuerdos de otra persona. Lo que sea que Zeratul la haya descubierto, estaba desesperado porque yo lo viera. Bueno, perdido por perdido. Veo que tenemos una nueva adquisición. ¿Es un dispositivo Protoss? Sí, pero en tu lugar yo no me metería con eso. Es un cristal Ihan Kaidarin. Es un dispositivo de almacenamiento de memoria. Te hace experimentar lo que otros han visto o hecho. Son peligrosos si no sabes lo que haces. Pero no le temes en absoluto. Eres un hombre fascinante, Jim Raynor. Sabes más de Protoss y de Ser que cualquiera de los expertos de los que he leído. Tener estos artefactos me está poniendo nervioso. ¿Has descubierto algo más? Es interesante. El de Seal es distinto a los otros. Sin embargo, creo que en un principio todos formaron parte de un solo dispositivo. O sea que eran partes de algo más grande. Eso parece. Es una teoría nada más, pero entre los artefactos recolectados hay como una atracción, una especie de resonancia armónica. Dados los puntos de alineamiento translinear contiguo, creo que se atraerán como imanes si son sometidos a los ajustes de campo correctos. Bueno, pero todavía no ajustes nada, Doc. Quiero que sigan alineados como están ahora. No me lo van a creer, pero acabo de ver a Zeratul a bordo. ¿Estuvo bebiendo mucho esta noche, señor? Estuvo aquí, Matt, y estaba herido. Escapaba de algo. ¿Y ahora dónde está, señor? No lo sé, pero ya no está en la nave. Me dio un cristal de la memoria Ihan y me pidió encarecidamente que lo estudiara. Supongo que quiere que vea lo que ha visto él. Así que ahora tenemos 3 de estos artefactos en mi nave. ¿Cuándo carajo se supone que entreguemos esas cosas? En este momento están saturados. Los Zerg están a punto de invadir Tirador, que es donde está el centro de investigación principal de Moebius. No creo que tengamos noticias de ellos hasta que se trasladen a un lugar seguro. Maravilloso. ¿Has tenido alguna visita últimamente? No sé de qué hablas, Tosh. Yo creo que sí sabes, James Raynor. Alguien estuvo en esta nave. Todavía tiene su olor. Protoss. Qué interesante. Lo que creas que sabes, no lo comentes. Si me entero de que abriste la bocota, te tiraré por la esclusa de aire. Ahora que tenemos los tanques de asedio, está sonando metal pesado del bueno. Sí, señor. El estruendo reconfortante de las armas grandes. Va, reconfortante si estás de nuestro lado. Y estos tanques nuevos tienen mejores armas para cuando están andando. Y armadura reforzada. Siempre que mantengan el rango del modo asedio, el resto es pan comido. Entre los tanques de asedio y los búnkeres, nuestra defensa es prácticamente impenetrable. Raynor, se aproximan los sabuesos del vacío. Imparto mi memoria, mi esencia misma en este cristal, Ihan, para que veas lo que yo he visto y que al futuro le queden esperanzas. Zeratul, ¿en qué carajo te has metido ahora?
amigo Raynor. Ha pasado mucho tiempo desde que luchamos juntos contra el enjambre. Desde entonces he deambulado por el vacío en soledad, buscando la antigua profecía que, según los rumores, anuncia el regreso de los Xel'Naga. Mi búsqueda me llevó a un mundo remoto conocido como Ulan, donde descubrí fragmentos de la profecía. Sin embargo, no fui el primero en encontrarlos. Ahora te toca a ti, viejo amigo, revivir mis recuerdos y creer. El enjambre Zerg llegó como se predijo. Y los protos, primogénitos de los dioses, los enfrentaron. Ahora, los Xel'Naga que nos forjaron están regresando. Pero vienen a salvar o a destruir. Sabía que eventualmente llegarías aquí. Tu mera presencia es profana aquí, Kerrigan. ¿Los escuchas, Zeratul? Susurrando desde las estrellas. La galaxia arderá con su llegada. Quizás. Pero no vivirás para verlo. Vamos. Nuestros pequeños conflictos ya no tienen significado. Viene una tormenta y nada la detendrá. Es oportuno que caigamos juntos en el olvido. ¡Nunca! El destino no puede cambiarse. El fin llegará. Y cuando lo haga, lo recibiré en mis brazos. La profecía es incierta. Siempre hay esperanza.
servicio de Ayur. La profecía estaba dividida en fragmentos, cada uno conservado en su propio sagrario. Tengo que juntarlos y salir de este mundo rápidamente. Din Razaka. Este abismo es vasto. Qué fortuna que pueda desfasarme a través de las sombras hacia el otro lado. Los rastreros lanzaesporas detectan mi presencia. Tengo que aturdirlos con mi prisión del vacío. Ese rastrero lanzaesporas puede detectarme desde el otro lado del precipicio. Hay que destruirlo. Ese vigía supremo puede ver a través de mi camuflaje. Será mejor que lo aturda con mi prisión del vacío antes de cruzar este precipicio. Para los primogénitos. El primer fragmento de la profecía. Pronto todo se esclarecerá. Ríndete al olvido, Zeratul. Mejor terminar con tu lucha ahora que presenciar la agonizante extinción de tu especie. La fatídica profecía me apesadumbra el corazón. Convendrá que llegue a los sagrarios restantes antes de que Kerrigan reconsidere el haberme dejado vivir. Razagal, te pertenece. Diría que la tregua de Kerrigan acabó. Iré por Chakuras. Saludos, venerable señor. Estamos aquí al servicio del Alto Templario Caras. Él se encuentra cerca. Su presencia es sumamente bienvenida. Sigamos adelante. Permítanos destruir sus defensas antes de proceder. Tendremos que lidiar con esa patrulla de amos de la colonia cuidadosamente, o seremos rasgados en pedazos. Recuperaremos. Se acerca un ataque aéreo. Prepárense, hermanos. La reina de las cuchillas construyó larvarios aquí. Está buscando subvertir este mundo sagrado. Daré fin a su plan. El segundo fragmento de la profecía. Mi tarea está casi terminada. Borraré. Tu esperanza es una ilusión, tonto. Si puedes leerme la mente con tanta facilidad, Kerrigan, verás que nunca me rendiré, siempre que quede esperanza. Ten cuidado. Kerrigan ha puesto unos guardias obstruyendo nuestro paso. Podría ser una trampa. Tenemos que derrotarlos cuidadosamente, uno a la vez, o arriesgarnos a que nos superen en número. Los Wetsis expulsan ácido cuando mueren. Persecutores, mátenlos a distancia. Si pienso evitar que la reina de las cuchillas subvierta estas tierras, este larvario debe ser destruido. Rastreros pulsantes, mátenlos antes de que se arraiguen y ataquen. El Alto Templario Caras está cerca. Para los primogénitos. Intaro Tazalar, prelado Zeratul. Soy el Alto Templario Caras. Mis fuerzas siguieron a la reina de las cuchillas hasta este mundo, aunque aún ignoramos qué es lo que busca. Kerrigan y yo fuimos atraídos a este lugar para revelar una profecía antigua. Con su ayuda, roguemos descubrirla antes que ella. Será un honor magnánimo. Indíquenos el camino. Zeratul, ¿podrás destruir al ser aéreo? Debemos destruir a esos gusanos návidos, o los refuerzos de los Zerg nos arrollarán. Zeratul ha destruido a sus gusanos. Sigan avanzando. Din,
La reina de las cuchillas busca pervertir este mundo con ese larvario. Debo destruirlo. Hecho está. Todos los larvarios de Kerrigan han sido destruidos y a este mundo aún le quedan esperanzas. La última pieza de la profecía habla de alguien que interrumpirá el ciclo de los dioses. Sumamente funesto. Pero si la reina de las cuchillas busca esta profecía, debemos alejarla de ella. El resto es confuso. ¿Qué? Podrás pelar las capas de la profecía, Zeratul, pero no podrás escapar del destino fatídico que nos espera a todos. No podemos contra tantos. Yo le haré frente a la reina de las cuchillas mientras escapas con los fragmentos. Me niego a abandonarte. La profecía es más importante que tú o yo. Revela sus secretos. Zeratul, el futuro depende de ello. Tu sacrificio jamás será olvidado, hermano. Debo llegar al cazador del vacío antes de que los Zerg me superen y la profecía se pierda. Ahora pasaré a ser uno con el Kala. Debo llegar al cazador del vacío y preservar la profecía. No permitiré que el sacrificio de mis hermanos sea en vano. No puedo descifrar los fragmentos por mi cuenta, pero sé quiénes podrían interpretarlos. Los preservadores de Zakul. Si no pueden, me temo que el universo entero arderá. Antes de que me lo preguntes, Doc, estoy bien. Te quedaste mirando ese dispositivo Protoss un buen rato. ¿Estás seguro? Bueno, ahora que me lo mencionas, me vendría bien un trago o dos. Tal vez lo que vi tenga más sentido si estoy borracho. ¿Qué viste, Jim? A un viejo amigo, buscando el fin del mundo. ¿Cuánto tiempo estuve en el laboratorio, Matt? Se fue hace horas, señor. ¿Estuvo en el laboratorio desde entonces? Usé el cristal Ihan que me dio Zeratul. Juraría que duró unos minutos nada más. Tan vívido. Zeratul ha estado buscando una profecía Xel Naga acerca del fin del universo. Hay más, pero todavía no llegué a esa parte. ¿Cómo fue que te hiciste tan compinche de esos bichos raros, los Protoss? Todo el mundo dice que matan a los Terran, ni bien los ven. Algunos sí. Pero hay otros que pelearían hasta la muerte por protegernos. Les ayudé a defender su mundo natal contra los Zerg durante la Primera Guerra. Cuando Kerrigan regresó comandando el enjambre, los volví a ayudar. Valoran mucho la lealtad. Mierda, Jimmy. Me da la impresión de que los respetas. No pretendo que lo entiendas, Tychus. Hoy tenemos un invitado muy especial. El príncipe heredero Valerian. Muchísimas gracias por estar con nosotros, Alteza. Gracias a ti, Kate. Es un gusto estar aquí. Déjeme empezar con la pregunta que todos tienen en mente. ¿Hay alguien especial en su vida en este momento? A decir verdad, Kate, he estado enamorado de ti desde hace años. Ya basta. Ahora, hablando en serio, con la invasión Zerg no hay nada de tiempo para esas cosas. He estado estudiando tácticas militares con el general Campoguerra y cualquier tiempo extra que tengo lo dedico a mis estudios políticos. Mi meta es ser el mejor emperador que esta gente haya soñado tener. Cuando llegue el momento, obviamente. Maravilloso. Ahora me tengo que preocupar por este también. Qué bueno verte, hermano. Espera, lo puedo ver en tus ojos. Has visto el mundo de los espíritus. Ese Protoss te dio un cristal y has estado viendo lo que él ha visto.
Eso no tiene nada que ver contigo. No te metas en mi cabeza, Tosh. Como gustes. Pero si miras al más allá, hazlo con mucho cuidado. Y si me necesitas, sabes dónde estoy. Reuní aliados y logramos llegar al mundo archivo prohibido, Sakul. Allí nos esperaba un triunvirato de preservadores místicos. Y en las sombras, algo nos vigilaba y aguardaba. Muy bien, Zeratul, viejo amigo. Ya tienes tu misteriosa profecía. Veamos qué interpretaron los preservadores. Mi búsqueda para descifrar la profecía me llevó al mundo archivo prohibido, Sakul. Aquí, 3 preservadores inmortales cuidaban conocimientos antiguos. Solo ellos podían transcribir los fragmentos proféticos. Tenía que buscarlos de inmediato. Es extraño que haya tanto silencio. Sin embargo, estas estructuras están intactas. Con energía podrían volver a funcionar. Los espíritus poderosos de los preservadores están atrapados cerca. Debemos encontrarlos. Aquí hay muchas estructuras abandonadas que podemos utilizar. Solo es cuestión de restaurar su energía, construyendo algunos pilones bien ubicados. Los preservadores que buscan ahora sirven a un poder superior, Señor Oscuro. El amo ordena que ni ellos ni su conocimiento salgan de este mundo, y ustedes tampoco. ¿Un poder superior? ¿Qué pudo haber corrompido así a estos protos? Verdaderamente, algo inmundo ha tomado posesión de este lugar sagrado. Un complejo de robótica. Esta estructura nos puede servir. Intrusos. ¿Un híbrido de Protoss y Zerg? ¡Dioses! ¡Qué abominación! ¿Quién creó esta atrocidad? Vengan mis esclavos. Ha llegado el momento de que me den su fuerza. Serviremos por sí. Regreso para servir. Le agradezco, oh poderoso. Este conocimiento es prohibido. ¿Requieres de mis habilidades? Volveré. Vengan mis esclavos. Ha llegado el momento de que me den su fuerza. El híbrido está drenando a los preservadores para sobrevivir. Tengo que liberarlos antes de que sea demasiado tarde. El lado es el pilones adicionales. Un sagrario oscuro. Una vez que restauremos su energía, podrá servirnos de mucho. Intrigante. Zeratul, sin duda el destino lo ha traído aquí. Únanse a mí, hermanos, y juntos limpiaremos este lugar de todo mal. Comándenos. Los espíritus de los preservadores están sepultados adentro. Debemos abrirlas inmediatamente. Por ahora. Aquí estoy entre las sombras.
Hemos visto los fragmentos proféticos en tu mente, Zeratul. Haremos lo posible por interpretarlos. El ciclo se acerca a su fin. Los Selmar, a quienes forjaron las estrellas, trascenderán su creación. No obstante, el caído prevalecerá, destinado a cubrir de sombra el vacío. Comenzará con el gran insaciable. Terminará en absoluta oscuridad. Un gran insaciable. ¿Hará referencia a la mente suprema Zerg? ¿Tendrá un rol en esta profecía? Debo buscar el lecho final de la mente suprema. Nuestro antiguo mundo natal. Aiur.